This song right here is dedicated to all those who's lost a loved one. And I know some of you still trying to get over it, but I guess life goes on. The boy Jay on the chorus, man. Dr. Fam. My bad, we back. Yo moni mau mai kusi, le un sai ko malo yopu. Le kinga ingolonga mai, ku mau lava long karikong e ui inga fao so e kangaka mari ko lua wale mau kong. Fai aku e lo wali, o nga vave mau le o le kong e ui I lea. Le un sai o yopu ngole fa vai ai. Ma lo si longa fa kua, nga koi fa e ingai. Wa vela valong kalaanga e fai msul fai kang kau malava e mo o mia lef so ngi fa pe ngala lo kulang. Aul me ngei mo ngau si oe. Au sau loka le fi ai ka le lava ia so uma polonga lo koi fi vai I lau sau fa I malau kau kala malau fau kua mai fa pe mai o fer ke lo pe ke o iai mangua le ri e kau kai kalo sia o e ngofo mai ngā mai lo mai o le misia oe fe o lolo ai kai mi o le aso fa inkala pe o moe o le moe la mai e ke le o ngei e pei e akini ai le makui male o ngau le ngiki ngā ua mawhea ngai se I loka wafa mangalo mai se anga ua fai se upunga lafo nga ele fifi ai o nga ua paulava o le malosi nga o iai no ngei kamawhai ele lei le kei leo mea e iai foi kei mea vai ai lau kaukala lau aka aka lo leo malu e mapo e faku pe amo o mia le file mu uma o le aso o aku le fale o e ngofo mai ue pe anga mawhai ko e foi ko le kei miso ko e vai upo le salamo e fasanga e o maka I lunga o maunga pe a mafki o oe pe lolo wa le kau o lau fo langa o iei le li e maua I le ola o ie fo I le e so ngai kau o lau onga sa I mawhako kua o ia ngaki fo ai mai ia e kua kulama e alua o ai ea o le a o kua iai I kaimi o loko I lalo e ki fusi e kua uma e sapai laula me pasa fai mausulu le asa o fa moi ai ua mo maria o kulava le iloa I lava ai ue Misia,